Cześć, witam was w kolejnym odcinku Amnezji. Jestem Lord Romulus i gramy sobie w Amnezję Dark Ascent, czyli Mroczny Obłęd. Tak właśnie, jesteśmy w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. I co my tu mamy? Biurko. Książki, może coś jest. O, kuc. Ale nic nie ma. Koło masz jak zwykle. Klucz. O, klucz. Klucz. What the hell? O. W odniesieniu do zamknięcia winiarni. Okej, to wszystko. Dałem tutaj nic nie ma, tutaj również nic nie ma. Co my tu mamy? Szafę mamy. Szafa. Pusta szafa. Okej, tam chyba... O! Oliwa. Co mam wrócić? A tu były jakieś drzwi. Ej, otwarte. To ja sobie wezmę lampę. Pusto. Idziemy szybko, zanim nam zgaśnie historia. A tu przecież byliśmy tutaj. Co? Oddech. What the hell? Czy tu byliśmy? Nie chyba, bo widzę jakieś rzeczy, które nie podnieśliśmy. Dziwne to jest. Ani tylko nie. Nie możemy tutaj wejść. Stąd przyszliśmy. Dobra, wracamy. Tam chyba poszliśmy, więc idziemy. Gdzie idziemy? Idziemy tutaj. Oj. Co to jest? Znowu gra. Chyba stąd przyszliśmy. Tak mi się wydaje. O tak, stąd przyszliśmy. Piasek ustąpił miejsca jego zmęczonemu ciału, gdy spadł z wielbłąda, poczuł delikatny wiatr na swojej twarzy i wysuszone usta. Nie. Co to? Fuj. To oddycha. Co jest? Co mnie uderzyło? Czy to przez to, że dotknąłem tego? What the fuck? Dobra, już tam nie idziemy. Fuck, zgasła lampa. W ogóle to jest jakieś światło. Chyba dzienne. Nie wiem, idziemy tu, co tutaj jest. Są drzwi. Ale tu jest zaklejone pomieszczenie. Coś zapisane. Zadanie. Jakiś rodzaj organicznej tkanki blokuje drogę do rafinerii. Być może... Musimy się pozbyć tego czegoś. To jest takie gówno. Tam byliśmy, tak? Tam. To teraz jedziemy tutaj. Co tu jest? Winiarnia. Mamy klucz do winiarni, okej. Winiarnia? Winiarnia. Użyj klucza.
otworzyłem. Wchodzimy. Lekki ból głowy. Dobra, zaświećmy lampę. Powinno być spokojniej. Tu nic nie ma. Ok. Idziemy szybko, póki nam się nie wyczerpie lampa. Nie. Tam są drzwi. Znowu jakaś retrospekcja. Czy takie rzeczy się tu dzieją? Dobra. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy z powrotem. Lampa nam zgasła. Kurczę, co się tu dzieje? Trzymaj się poza zasięgiem. Czy jakiś wróg? Kurde, zapalę tą lampę. Pulsuje, ręce drżą. Nie lubię takiego czegoś. Nie, tu coś jest. Mikstura. Oj! Tam coś jest. Możemy to zabić? Nie, i wychodzę. Są jakieś buteleczki, ale one nam nic nie dają. Czekaj, to było tu. Nie. Co to? Krzesiwo. Młotek. Broń. Okej. Uszmy. Dobra. Co się tu działo? Nie. Młotek. Muszę szybko, Oliver. Kończy się. Musimy działać szybko. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. My God, Wilhelm, do something! Accept it. Czyli przekupny. Kara.
Not getting out of here. Dziwne. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Szybko. Musimy się stąd dostać. Tylko mamy bardzo mało lamp, światła. Tu byliśmy, tak? Czy nie? Tak. Tutaj byliśmy. Dobra. Tutaj nie byliśmy. Co to jest? Kupryt. Co? Drzwi się zamknęły. Dobra. Będzie nasza baza wypadowa. Są narzędzia, ale nie można ich podnieść. Nie ma czegoś tutaj. Nie widać nic, co by mogło być przydatne. Dobrze. Lampa zgasła. Świetnie. Co to jest kupryt? Z minerał kuprytu. Notatki zobacz. Dobra, no cóż. Musimy chyba się udać tam na dół. No to już stąd przyszliśmy. Straszne. Coś idzie. Siarczek. Co nam to wszystko daje? Jakiś lamp, muchy. Tam coś jest. Albo ktoś. Ej? O, krzesiwo. Jakiś nasz stan. Nie za dobry. Tu byliśmy przecież. O, dziwne. Coś tu trzeba jakąś zagadkę rozwiązać pewnie. Tylko nie za bardzo wiem jaką. Chyba, że ta siarka i kupryt nam pomogą. Przecież tu byłem bez sensu. Tu jest to. Tu coś zaświećmy. Tu coś powinno być. O. Świetnie, przygniotło nas beczką. Dzisiaj ja jestem. Obudziłem się. O, kurde. Świeć. Nic nie widzę. Tu jest pochodnia. Są jakieś badziewia. Co ja mam
tu zrobić? Drzwi zasypane. O tak, jak ja nienawidzę takich rzeczy. Kamień przewracamy. Coś. Aha. No i co to? Co to nam dało? Chyba, że... tam coś jest chyba u góry. Ale nie. Tutaj nic nie ma. Ale odsunąłem to, żeby... musi być... chwila. Patrzmy na to tak. Beczka jest... wow. O, przynajmniej mamy dużo oliwy. Lekki ból głowy. Ja mogę przyciągnąć te kamienie. Okej. Nie o to mi chodziło. Ale mamy już plan. Mamy plan i wiemy, czego się trzymać. Dobra, najpierw ten kamień. I teraz belkę. Okej, tyle powinno starczyć. Wejdźmy. Kurde. Ej, tam coś. What the hell? What the hell? Czekaj, jaki? Co tam napisał w dzienniku? Dalej to samo. Co to nam daje? Kupryt, siarczyk, arsenał, kalamin. Nie wiem, co to jest ten kupryt i salamin. Alamin, kalamin, nie wiem. Nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, spróbujmy stąd wyjść. Wyjdźmy stąd. Pójdźmy tam na drugą stronę. Okej, szybko, szybko, szybko. Co tu jest? Laboratorium. Zobaczmy, co jest w laboratorium. Może będą jakieś rzeczy. To wygląda podobnie. Krzesiwo jedno, świetnie. Co jest? Co jest? Co się dzieje? O, co to jest? Oliwa, okej. Użyć tej oliwy, czy nie użyć? Użyję.
niestety nic. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tam są głazy, dobra. I nam nie zgaśnie lampa. Idziemy jak najszybciej. Jak najszybciej trzeba gdzieś dojść. O. Co my tu mamy? Krzesiwo. Świetnie. Czemu ja się trzęsę? Moje ręce. Jeszcze jedno krzesiwo. Mamy 3 krzesiwa. Jakaś kartka. Wynieść do winiarni. Może najpierw. Co to jest? Oliwa. Ale mi się ręce. Tam, co tam jest? There should be more coop racks. Let me see. Aquafortis? Aquafortis. Co to jest Aquafortis? To jest moja trzecia sztucznego życia. Dałem... Łączy to się wszystko, tym razem w celem się... Aquaregia zamiast Aquafortis, nadzieję, że... Kurde, powinniśmy... 4... Tak, tylko nie mam Aquafortis. Kupryt, siarczek, kalamin. Ale Aquafortis nie. One są ukryte w winiarni, niestety, na nasze nieszczęście. Dobra, tu również chyba nic więcej nie znajdę, więc wyłączę za chwilę lampę. Dobrze by było stąd wyjść jak najprędzej. Drzwi się zamknęły. Nie chcę tam wracać, ale muszę. Musimy znaleźć Aquafortis. Czy to drugie Aqua. Ale to już może... znowu poukładane? Pozamykane? Świetnie. Świetnie. Dobra, tak więc na ten film by to było wszystko. Zobaczymy się w następnym odcinku Amnezji, który pojawi się niebawem. I zaczniemy od szukania Aquafortisu. Na razie. Tu był Lord Romulus z kanału Freaky Gamers.